Arkidioseze Dili lansa programa pastorál hodi prepara ba tinan 100 ezisténsia Dioseze Dili. Dioseze Dili hanesan dioseze dahuluk ne'ebé eziste iha Timor-Leste, wainhira haketak an husi Dioseze Makau iha tinan 1940. Tanba ne'e, falta tinan 15, sei selebra nia aniversáriu ba dala 100 ne'ebé sei akontese iha 2040. Hodi selebra sentenáriu, Arkidioseze Dili lansa programa pastorál ida no harii ona komisaun hodi halo preparasaun ba programa sira ne'ebé mak atu implementa iha kada parókia sira ne'ebé pertense ba Arkidioseze Dili. Iha misa selebrasaun ordenasaun diakonál no saserdotál ne'e, Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva SDB fó mós pose ba membru grupu pastorál sira husi kongregasaun oioin, hodi entrega livru ba kada grupu, nu'udar matadalan ida ba programa sira ne'ebé mak atu hala'o iha kada parókia. Agora iha 2040 ne'e ita halo tinan 100. Tan ne'e mak atu hakat ba tinan 100, agora ita falta tinan 15. Iha tinan 15 ne'e ami lansa programa saida, bolu programa pastorál ida atu dehan katak tinan wainhira Igreja Timor selebra, katak dehan katak dioseze selebra tinan 100 ne'e, ita hakarak haree saida mak sarani sira hein husi Uma Kreda. Saida mós maka Uma Kreda hakarak hatudu ninia an oinsá. Igreja ida oinsá iha tinan 100 ne'e nia la'o, wainhira ita dioseze halo ona tinan 100. Nu'udar igreja, igreja moris tinan 500 liu ona. Maibé nu'udar dioseze agora atu ba tinan 100. Entaun, atu hakat ba to'o iha tinan 100 ninian, ami hanoin hela programa ida. Tanba halo iha pastorál ida, atu katak ita labele hein de'it to'o kuandu selebra tinan 2040 mak mai ita selebra festa, halo buat boboot, oho karau, halo buka, halo festa boboot. I depois, tan ne'e ami hakarak, hahú kedas agora ne'e atu prepara sarani sira ita la'o ba ne'ebá ne'e, oinsá mak iha tinan 2040 ne'e, ita hakarak ita-nia igreja ida oinsá. Dom Virgílio husu ba komisaun sira ne'ebé envolve grupu pastorál ne'e atu kolabora hodi halo misaun ne'e ho di'ak no susesu. Ba membru komisaun pastorál, ita bolu komisaun pastorál 2540. Ba membru komisaun pastorál 2540 da Dili ninian, ne'ebé ohin simu ona pose, primeiru ha'u agradese ba kongregasaun sira hotu, agradese ba sira ema hotu-hotu ne'ebé disponibiliza sira-nia an atu hola parte iha grupu ne'e, ne'e sira-nia espíritu de voluntáriu. Segundu, fó mós parabéns ba sira tanba ohin iha festa São José ninian sira halo ona sira-nia pose. Terseiru, husu buat ida tan de'it, sira-nia espíritu de disponibilidade. Katak fó tempu, wainhira bolu ba enkontru, fó tempu nafatin, atu nune'e bele kolabora, oinsá mak koopera hamutuk, servisu hamutuk, nu'udar ekipa ida de'it. Maske ema hotu-hotu, maibé mai hamutuk, nu'udar grupu, nu'udar ekipa ida, ekipa pastorál Dioseze Dili ninian, ida-idak lori nia husi ninia kongregasaun, ninia grupu, maibé mai hamutuk iha dioseze, atu hariku liután, hafurak no haklean liután pastorál 2540 ninian. Ne'e duni, ba sira ha'u husu de'it mak sira-nia boa vontade, disponibilidade, atu fó an hodi implementa programa igreja lokál nian. Dom Virgílio iha esperansa katak, ho programa pastorál ne'e sei hametin no haburas liután fiar sarani nu'udar ema katóliku hodi serbí Maromak. Ekipa kobertura, GMN.